Pamiarsa, panglimbakan set top box STB majeng krama tuara utawi RTM ring Tabanan Tambis puput. Kauningin saking alokasi 2.000 unit, rauh mangkin sampun mamargi 95%. Kepala Dinas Komunikasi dan Informatika Kominfo Tabanan, Putu Dian Setiawan maosang, ngandegang siaran TV analog utawi analog switch off, ASO, sane karencanayang kalaksanayang ring tanggal 20 Maret, kawewehin galah olih Kementerian Komunikasi dan Informatika Kominfo dados tanggal 31 Maret sane jagi rauh. Puniki kamargiang sangkaning panglimbakan ASO ring tetiga provinsi, inggih punika Kalimantan Selatan, Sumatera Selatan miwah Bali, wau mamargi 80%, durung nagingin anceng 90% nasional. Duaning asapunika, panglimbakan STB ring Kabupaten Tabanan sayan raja kamargiang malarapan vendor sane langsung masang piranti inucap ring lapangan. Saking alokasi 2.300-an unit, rauh mangkin sampun kapasang 2.090 unit majeng penerima manfaat. Wantah kirang malih 108 penerima manfaat utawi sawatara 5% antuk panglimbakan STB ring Tabanan anutin genahnyane. Katahnyane 95% saking wilangan STB inucap sampun kalimbakang majeng 10 kecamatan ring Kabupaten Tabanan. Nanging pamarginnyane durung 100% santukan ritatkala kajero penerima ipun nenten wenten ring jero, sane ngawinang antuk nadabin galah malih. Asapunika taler antuk pawewehan galah kantos 31 Maret sane jagi rauh majanten pangupaya antuk nagingin kakirangan malih 5% sida kapanggih. Manik Bisnis Bali nguningayang.